إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse azordi, ser frer, par enn lexanp. Enn lexanp ki li posib nou'nn pas ladan, nou'nn ed enn dimoun dan sa sitiasion la, zis pou ki nou konpran ki dan lavi reel, kan enn kiksoz, enn prodwi, li bizin mars avek de, ou pa pou kapav fer li mars avek enn. Se demin si enn personn telefonn ou, enn fami, li dir ou koumsa, so batri inn zet lekor. Ou fini konpran ki'nn arive la. Pa li'nn sot dan kapo, li'nn zet lekor. Fini la li. Vedir pou refer li repran, ou pa pou kapav met zis kouran, oubien ou pou met zis lamas. Ou bizin met toulede ansam pou ki li pran. Kifer nou pe dir sa? Parski la ou pe temwagn linportan, ou met enn par enn si, li pa pou marse. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou insan, enn lekor. Li met nou rouh ladan. Answit, li donn nou de kiksoz. Enn la, se sa ki gard nou vivan. Ki kote medikal, ki kote din, li mem pou pli inportan la. Sa ki nou apel leker. Nou iman, nou lafwa, nou krwayans trouv alinteryer nou leker. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala donn nou enn lot kiksoz ki li pa'nn donn okenn kreatir. Li'nn donn zis insan sa. Sa ki apel nou servo, nou lespri, nou lintelizans. De kiksoz, si nou get li enn fason dan din, par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, parmi bann ki zot aksion pa ekrir, enn personn ki pena lespri, vedir li fou, osi lontan ki li pa gagn so lespri. Vedir nou pran li, dan lakaz enn mizilman, ena enn personn fou ladan. Li pena lespri la li. Namaz pa obligatwar lor li. Ramadan vini, roza pa obligatwar lor li. Hajj pa obligatwar lor li. Si ena kas, sa dimoun ki ansarz li la bizin tir so zakat selman, parski zakat sa ant insan, insan sa. Kan tandi ki sa trwa ki nou'nn site la, ant li ek so Kreater. Malgre ki li pa fer namaz, li pa gard roza, li pa fer hajj, li fou, inshallah dan Jannat ou trouv li. Nou pran lexanp, mazi, sa parmi nou pa rapel Babou. Konbien zanfan inn gagn kalot ar li? Bann gran parmi nou pou kone. E premie kiksoz kan Babou fini bat enn zanfan, ki nou pou dir? Me so lespri pa bon. Kouma mo fer konpran? Mo rapel enn fwa kan enn paran ti vini, Babou rant dan masjid pou fer sounnat. Ale, ou get sa bann long, long, kouma li fini fer salam, li gete, li retrouv pa, li redibout, li refer sounnat. Me so lespri pa bon. Me selman, Linn kit dunya, linn mor. Me inshallah, dan Jannat, ou pou retrouv li. Kifer? Parski la, wi, so leker ena iman. Me selman la, Allah subhanahu wa ta'ala pa aplik lalwa lintelizans lor li, parski lespri pa bon. Me pou enn personn ki sa de la bon, fodre pa nou diviz li. Kifer? Parski saki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou kom servo, samem ki pou amenn nou pou reflesi. Samem ki pou amenn nou pou medite. Samem ki pou amenn nou pou trouv boukou kiksoz ot ki avek nou lizie. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surat A'raf, "ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس." Sertennman, nou pou ranpli lanfer avek boukou dimoun, boukou djinn. "لهم قلوب لا يفقهون بها." Zot ena leker, me selman zot pa konpran avek sa leker la. "ولهم أعين لا يبصرون بها." Zot ena lizie, me selman zot pa trouve avek sa lizie la. "ولهم آذان لا يسمعون بها." Zot ena zorey, me selman zot pa tande avek sa zorey la. "أولئك كالأنعام." Allah subhanahu wa ta'ala dir sa bann la, zot koumadir bann bestio, bann zanimo. "بل هم أضل." Zot pli egare ki zanimo. "أولئك هم الغافلون." Sa bann la zot dan ghaflat. Ki bann ki Allah pe dir la? Se bann ki ena lizie, ena zorey, zot pe gete, zot tande, zot pe ekoute selman. Ou dire kiksoz la pas devan zot, nanye fer. Zot tande, zot, koumadir, zot gagn mesaz, nouvel mayet, enn zanfan 22 an mor. Fini li. Li ape realize ki linn ariv 65, li ape fer namaz. Pe montre li enn tier de laz ki to ena pe fini mor. Li ankor pe trouv li zenes. Linn trouve, wi, non? Linn tande, wi, non? Eski li reflesi? Li pa resi reflesi, frer. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Zot ena lizie, zot ena zorey. Me selman zot pa pe trouve, zot pa pe tande. Se sa refleksion la ki fer zot pa trouv li kouma bizin. Pa tann li kouma bizin. Zot pa resi gagn sa moman de refleksion la. Sa moman de refleksion la, ser frer, ou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avan mem Jibril alayhi salam vinn ver li avek wahi, avek revelasion, li ti fini koumans retir li al lor Jabal Nour. Li al reflesi laba. Li ti deza la sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pankor gagn laprofesi. Malgre ki linn fini kone li pou vinn profet. A laz de 13 an, kan li ti al dan Sham, kan enn personn inn trouv li, inn dir sa garson la, kisannla ki'nn vini, ha? Bann dir, "So tchatcha laba." Li kriye so tchatcha. Li dir, "To neve sa?" Li dir, "Wi." Li dir, "Li pre portan, li vinn enn profet sa." Li dir, "Kouma?" Li vir Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li montre so ledo. Lor so ledo, ena enn stamp. Tou profet ena sa stamp la. Li dir, "Li vinn enn profet sa." Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Prepar twa, to pep pou tir twa dan plas ki to reste. Parski pena enn profet exsepte li bizin kit landrwa ki li pran nesans." Tou profet koumsa. Donk, li fini gagn lanouvel, wi, non? Me selman, li pa ti pe al Jabal Nour pou li gagn, li pa kone kan revelasion pou vini. Ki ti pe al fer? Li al medite. Medit lor kwa? Lor lakreasion. Medit lor kwa? Medit lor later, ki mo pe fer? Eski Allah satisfe avek mwa? Letan li gagn larevelasion, li desann, li pa remont Jabal Nour. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam desann, lezour ki li gagn sink premie ayat, ziska li kit dunya, zame li remont Jabal Nour. Pourtan, konbien tan ankor li res dan Makka? 13 an. Pourtan, kan li al dan Madina, kat fwa li vinn fer Oumra. Pourtan, kan li fer lakonket Makka, pourtan, kan li finn fer so Hajj, zame li mont lao. Kifer? Parski si li monte apre avoir ki li'nn gagn larevelasion, sa ti pou vinn enn sunnat dan din. Nou tou ti bizin fer zefor pou monte. Li ti pe monte desann avan ki li gagn larevelasion. Si li fer sa aksion la apre avoir ki Lislam inn koumanse, so aksion vinn enn sunnat, wi, non? Sa ti vinn enn sunnat, kan nou ale, nou ti bizin ale lerla. Pou montre nou, li pa met difikilte dan din. Pou montre nou dan din Islam, pena komemorasion. Li rant dan Makka apre avoir ki li'nn fer kongre Makka. Li ti kapav dir, mwa lao, laba mem mo gagn premie revelasion, li amene, li montre so bann konpagnon. Sa non pa din Islam. Dan Islam, pena komemorasion. Azordi fer 10 an, azordi fer 20 an, be, inn fini. Kan inn ale, inn fini, fini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam letan desann, kot li vini aster sa moman de refleksion, de meditasion? Ou trouv dan lalwa din vinn enn ibadat ki apel i'tikaf. Depi sa lalwa la inn desann, zame enn Ramadan inn pase exsepte ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn res i'tikaf. I'tikaf, se pa enn ibadat zis pou umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Depi lepok Ibrahim alayhi salam, dimoun ti pe res i'tikaf. أن تطهر البيت للطائفين والعاكفين والركع السجود. O Ibrahim, prepar sa lakaz la, vedir Makka, للطائفين, pou bann ki pou fer tawaf, والعاكفين, pou bann ki pou res i'tikaf. Depi Ibrahim alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou sa ibadat la. Ibadat la, se pa, kouma nou dir, ant parantez, cher frer, on dire, mo pran konze travay, kone, pa gagn tro, on dire, travay difisil. Nou res dan masjid, gagne, bann la dir gagn dine, tousala, gagn iftar. Pa tro fatige, Ramzan la, leze. Pa lakoz sa ki res i'tikaf. Se amenn sa moman de refleksion dan nou lavi. Parski nou lavi al tro routinn, al tro formalite. Gramatin mo leve, kouma fajar fini net al pran dipin, vini, bizin pa tarde, bizin kit zanfan lekol, bizin, mo lavi vinn routinn azordi, frer. Mo pa resi amenn sa tan dare la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan pe dir nou dan set kategori dimoun ki pou dan lonbraz tronn Allah, zour kot pa pou ena okenn lonbraz exsepte so lonbraz, ladan ki li dir, رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Enn dimoun ki pans Allah li tousel, so larm koumans koule. Li pans Allah tousel. Vedir li'nn retir li dan enn kwin dan masjid, li'nn retir li dan lakaz. Li imazinn konbien faver Allah inn fer lor li. Li imazinn malgre ki li pe dezobeir Allah, konbien faver Allah ankor pe fer lor li. Li trouv kantite li ankor dwa Allah. So larm koule, frer. Pou li res li ariv sa nivo ki li pe, kouma nou dir, tous so leker, fodre li pe servi so lespri. Se pou sa, sa lespri ki Allah finn donn nou la, sa servo la, li roul par ledikasion sa. Kone azordi, ou trouv sa drol kan kikenn dir ou, lekol pa inportan, ha, lekol pa inportan. Serye? Sa lintelizans la, pou ki li servi sa? To net lir ayat Koran, kouma to pou konpran ayat Koran la? Allah subhanahu wa ta'ala, limem inn kre servo la. Answit, limem finn amenn sa ledikasion la. Wi, to servi li pou to konpran sa ki li ek so profet inn dir twa. E non pa nou detas nou avek, pa bizin aprann angle, franse. Ok, to pou aprann sa arab. Ok. Be letan to pou lir, to pou kapav konpran li lerla. Kifer ariv enn moman, nou trouv nou inn gagn blokis dan din Islam? Se kan ou get mo imam, kan ou get mo molana, li'nn fel siziem, lerla inn avoy li dan Roum. Me kan ou get enn pret legliz, li fini fer so HSC, li al aprann liniversite, li pas dan Rom, lerla to vinn pret. To pa fer siziem, to vinn pret. Enn realite ki nou pe dir, frer. Pa pran li mal, pa pe viz personn. Me selman sa kiksoz ki nou trouv devan nou. Parski atraver ki sa lintelizans ki Allah finn donn nou la, li koumans travay, koumans travay, koumans travay, la ki par lord Allah, to pou pli konpran sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver twa. Kifer dan lager Badr, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti liber bann Quraysh? E li finn dir bannla ansegn bann sahaba bann kiksoz. Bannla ki kapav vinn ansegn sahaba? Bannla non-mizilman. Kiksoz dounia. Malgre sa, zot gagn zot liberte selman. Si nou resi fer nou zanfan konpran sa, ki demin to pou reisi dan to dounia, dan to axirat, kan to konn valer to profeser. Lontan nou ti pe aprann, "Rabbana ighfirli wa li walidayya wa li ustazi." Azordi kot nou gagn tan demann Allah pardon pou nou profeser? Azordi kot nou gagn tan, frer? Parski noumem nou pa'nn gagn letan valoriz devan nou zanfan, nou fer li konn valer so profeser. Profeser lekol sa, e kan profeser lekol ki'nn arive? To ti pou konn kont zakat, si to pa ti fer maths? Kouma to ti pou fer kont zakat lerla? Kouma to ti pou konn 2.5? Kouma to ti pou fer sa lerla? Maye, frer. Konbien lexanp nou gagne koumsa? Sa lintelizans la, ser frer, sa lespri la, li inportan kan enn dimoun fer enn travay. E la, pli presizeman, nou pou koz travay din. Me sinon, dan ou travay de toulezour. Azordi, ou trouv li vinn dan enn lot mod, dan enn lot fason. Samem ki nou dir moralman to bizin for, sikolozikman to bizin for. Gete ki mo ou pou aprann li, ou pou apel li. Me selman zis mo bizin kone. Mo leker, li kontenir iman, lafwa, krwayans. Li fer mo lintelizans vinn solid. Mo leker, li absorb tou bann krwayans, tou bann konviksion, li fer mwa sir. Enn fwa ki li fini gagn sa, li fer sa lintelizans la vinn solid, li pa kil devan nanye aster. Li pa kil devan nanye. Kone, pran ninport ki kiksoz, ninport ki aksion, sirtou si se enn bonn aksion, parfwa ou kapav trouv enn dimoun li dekouraze. Li'nn fer lintansion, ki'nn arive? Ayo, to bann tann intel ki pe dir. Kone, li pa enn fe reel, hein, me se zis enn kiksoz pou reflesi sa. Kan enn dimoun enn fwa pe kit enn travay, kan selwi ki ansarz la demann li, "Be kifer to pe kit travay?" Li dir, "Ayo, on va dir kouma nou dir, dan biro la, bann-la tro kritike, zot tro kritike." Li dir li, "Ok." Li dir, "Me selman avan to kit mo travay, mo ti pou demann twa enn servis." Li dir li, "Ki ete?" Li dir li koumsa, "To pran sa ver delo la, to ranpli li ziska lao, to al dan fon biro laba, to retourne. Fer enn manier enn gout pa tonbe. To fer sa, apre to ale." Dimoun la pran sa ver delo la, li marse, li ale, li ale, li ale, li ale, li ale. Li ariv ofon, li remarse, li retourne. Enn gout pa tonbe. Li donn li. Li dir li, "Konbien to'nn zete?" Li dir, "Nanye." Li dir li, "Konbien to'nn tann bann-la pe koz twa?" Li dir, "Nanye." Li dir li koumsa, "Tank to focus, tank to konsantre lor travay ki to bizin fer, to aret tann lezot ki pe dir lor twa." Moralman, nou bizin for. Ninport ki travay ki ou fer, pa pran sa ki lezot pe dir an konsiderasion. Konsantre lor sa ki ou pe fer. Si sa ki ou pe fer la permet dan din, e ou pe donn ou maximum zefor, ser frer, pa les okenn parol ki pe vinn andeor afekte. Mazinn sa ver delo la, res konsantre lor li ou. Res konsantre lor ou travay. Ou pa pou tann nanye sa ki bann-la pe dir. Parski si moralman ou tonbe, ou travay, konbien travay ou'nn arete lakoz sa? Kone kifer nou pe dir sa? Parski nou profet, an la personn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn nou kouma li'nn gard li moralman ot. Pou li kapav kwa? Pou li kapav fer fas ar premie batay ki ena dan Lislam, lager Badr. Ki nou fek tande dan namaz Magrib? Sorry, dan namaz Esha. Soura Al-Anfal. Apartir ki nou koumans lor sipara, lor juz, "Wa'lamu annama ghanimtum min shay", e kone sa ki zot gagne kom bitin de ger, ninport ki kiksoz, kone ou koumans rant dan lager Badr la. Lager Badr, se premie lager ki ena dan Lislam. Pa kone la. E ou kone ki pli drol, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sorti avek so bann konpagnon, li 313. Li 313. Li pa pe sorti pou al lager selman. Li pa pe sorti pou al lager, li. Li pe sorti pou al koze, pou al explike. Ou kone ki pli drol? Sa plas ki li'nn arete la, dezer, ena disab, answit ena enn pwi delo. Bannla dan pli oter pou atake la, parski isi nou, nou anba, bannla dan oter. Ou kone touletan sa ki dan oter pou atak sa ki anba. Trwaziem, isi nou 313, bannla par milie. Bannla par milie. Ser frer, tann sa ayat ki nou fek tande la. Allah subhanahu wa ta'ala dir avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Idh yurikahumullahu fi manamika qalila." O Muhammad, kan nou'nn montre twa dan to somey ki bannla bien tigit. Pourtan bannla boukou. Bannla trwa fwa pli boukou. Pou sak sahaba, trwa kav atak li la. Me selman, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Idh yurikahumullahu fi manamika qalila." E kan, mazine, mazine, idh, mazine, kan to Rob finn montre twa dan to somey, ki bannla qalila, bannla tigit. "Walaw arakahum kathira." Si zis nou ti montre twa ki bannla boukou, get ki Allah dir, "Lafashiltum", to ti pou demoralize, o Muhammad. Moral, frer. Pourtan, pou kisannla nou pe koze la? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pe al fer fas dan enn travay pou lapremier fwa. Allah subhanahu wa ta'ala, dan rev, montre li enn kiksoz ki fer li santi li, non, bizin manz zot. Pa pou ki ler kot nou arive la, la. Li kontigne e li dir, "Wa latanaza'tum", e zot ti pou diskite ant zot. Si Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vini dir avek so bann sahaba, "Zot kone mo'nn reve." Rev enn profet, se kwa sa? Se wahi. Ki ou'nn reve, ya Rasoulallah? Mo'nn reve bannla boukou. Bann sahaba, ki ti pou arive? Moralman, ki arive? Ena ki ti pou rod fer la? Ya Rasoulallah, be, pou al lager. Me non. Allah subhanahu wa ta'ala donn larezon. E si mo ti montre twa ki bannla boukou, lafashiltum wa latanaza'tum fil amr. Zot ti pou diskite ant zot. Walakinna Allaha sallam. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn sov zot. Sallam. Salam. Vedir fer zot res anpe. Fer zot res anpe kouma? Fer zot res moralman ot. Pou zot kapav kontigne. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir sa? Li dir, "Innahu alimun bidhati sudur." Allah kone ki ena dan leker dimoun. Get bien la, hein? Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor moral. Lor nou lespri, lor kouma nou dir, moralman, to bizin for. Me selman li dir nou, "Innahu alimun bidhati sudur." Li konn ki ena dan lestoma. Kifer li pa dir nou kouma li konn ki ena dan latet? Parski sa ki ena dan leker la ki avoy mesaz dan servo, frer. Lakoz sa. Parski dan leker enn dimoun, li kone kan li tigit, li kone kan li pa dan porte, li kone kan li pa'nn prepare. Sa koumans fatig li, wi, non? Sa koumans fatig li. Nou pran li la, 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 la. Zis enn kanet terne la. Ou vire, ou get li, koumans. To fer pikir? Kifer nou reazir koumsa la? Parski dan mo latet, inn rantre ki sa kiksoz la, li transmet par lasaliv, par touse, touse isi vedir par labous la, oubien touse avek lame. Answit, non, be kapav malad. Me selman, si mo enn dimoun, mo'nn pran mo prekosion. Me selman mo enn dimoun ki dan mo leker, mo kone Allah ki donn maladi e Allah ki donn gerizon. Li'nn touse, li pa'nn touse. Moralman, ki mo pou reste, frer? Mo pou res solid, mwa. Li pa pou afekte mwa, ha? Me kan moralman, mo pa resi amenn mwa lor sa etap la, kouma mo rant lakaz, ki'nn ariv to figir tipti kouma la? Ah, ba, ekout, mo'nn tous touse dan namaz. Moral ou down, enn sel kout ou down, wi, non? Konbien lexanp ou kapav gagne koumsa dan ou lavi? Enn ti evennman pran plas, ou dekouraze dan ou travay, wi, non? Ou dekouraze dan sa bonn aksion ki ou ti pe al fer la, wi, non? Konbien? Kifer ou fer sa? Ranforsi sa ki ena dan ou leker. Ena lakonviksion, ena konfians, ena lespwar lor Allah. Kan ou fer li rant dan ou latet, ou pou determine pou fer travay la. E kouma mo'nn dir ou, mem alantour de ou, ou pou tann koze, sa pou demoraliz ou? Sa pou fer ou arete? Zame. Mo pou konsantre lor mo ver delo, mwa, mo pe al delavan, sorry. Parski si se enn bonn aksion, mo rekonpans mo pe atann avek Allah, pa avek insan. Mo pena pou arete. Si se enn travay dounia, be si mwa mo pa fer sa pou mo fami, personn pa pou fer sa pou mo fami. Mo kontign mo travay. Ou pou bizin ena enn rezon ki fer ou kontign determine dan ou travay. Zame ou les ou down par sa ki dimoun inn dir, zame ou aret enn ninport ki travay ki ou'nn koumanse fer. Donk sa se lexanp ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou dan Sourah Al-Anfal. Nou al lakaz, nou reget li, relir li pozeman aster, apartir ayat 41. Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, li gard moral Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ot. E la, kouma nou deza konn li, pou nou termine, ou dir, be, li enn profet, Allah inn ed li koumsa. Non, samem ki nou apel lexanp. Lexanp ki fer sa? Lexanp se, si ou fer li parey, ou gagn mem rezilta. Lexanp, se pa inn dir ou kopie sa ki ena lao la. Inn dir ou fer pou ou. Me selman fer li dapre prinsip lao la. Sa ki apel enn lexanp. Letan ou fer parey, ou get lao lexanp la ki dir ou, lexanp la lao dir ou koumsa, mem zot ti tigit, mem zot pa ti dan porte lager, mem zame zot inn lager dan zot lavi. Letan zot mont lor san batay, Allah avoy bann anz vinn lager avek zot. Ou le dan ou lepok pena anz ou? Me selman Allah pou ed ou selman, wi non? Allah pou ed ou. Allah pou ed ou. Sa li bizin res la. Kouma li vinn la? Si dan mo leker ena, tank mo dan lobeisans Allah, tank mo fer doua, Allah pou ed mwa, wi non? Kan sa leker la finn aksepte sa, lintelizans, lespri la pou ferm lor la, wi non? Mem kantite pou ena devan mwa, li pou reste Allah pou ed mwa, konviksion ki mo ena. Donk, se enn de bann rapel ki pou nou azordi, ser frer, lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Isha, ou pou gagn li dan Sourah Al-Anfal, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, zame demoraliz enn kikenn, sirtou dan enn bonn aksion, mem ki nou pe trouv divan ki pou arive, touletan gard nou moral ot, bazan lor nou krwayans, e inshallah nou pou trouv rezilta. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.